thi̱n. Thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec thilɛ ram bi cuc thi̱n. Nir malä kɛ nhiam, lɛr mɛ der a lɛr mɔ kä ŋuɛni diaal ti la ŋuɛni Nuɔri. Kiɛ kä naath diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni kä Nuɔr Online TV. Tëëkɛ ruac mi ca lat ɛn ɣöö ca ŋuɛni Nuɔri ca kɛ kɛp kä Sudan. Kä ca kɛ naŋ ko̱r kɛ buɔ̱m kumɛ Sudan. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn tin nhɔakɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɛn lɛri ɛ liŋ kä Nuɔr Online TV. Kɔn nhɔk kɔn ɣöö dee lɛri, dee kɛn ɛ wä rɛy jɔam kä dee kɛ jek naath in kɔn ti liŋ kɛ thok nɛn ti naath. Banɛ cu wä rɛy lɛr kɛnɛ mɛ nyuakɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ku subscribe, mi nyuɔn ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɔr Online. Ɛn lɛr ban liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kɛ thɛnydɛ. Ca lat ɛn ɣöö ca ŋuɛni Nuɔri ca kɛ kɛp kä Sudan rɛy wec mi cuali Atbara kɛnɛ gua̱a̱th ɛn cuali Port Sudan. Kä riɛk ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö tuɔɔkɛ kɛ cäŋ kä 21 kä pay wäl rɛw, ruɔ̱n 2023. Kɛn ŋuɛni Nuɔri ka̱pkɛ kɛ kä Sudan, kä nɛy tin kɛpkɛ ɛ kumɛ Sudan. Kumɛ Sudan ɛ jɛn kɛp naath ɔ rɛy rɛ̈ɛ̈k, kä cɛ kɛ naŋ ko̱r guäthni tin kɔn kiɛ riaŋ tin ti ko̱r tëë thi̱n. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛn kumɛ Sudan ɛ jɛn kɛp naath ɔ cikɛ mɛn cia liŋ. Kä ciɛ kumɛ RSF kiɛ Rapid Support Force. Ɛn Rapid Support Force ciɛ jɛn kɛp Nuɔri kiɛ ŋuɛni Nuɔri mɔ. Ɛ kumɛ Sudan kɛp ŋuɛni Nuɔri mɔ. Kɛn ŋuɛni Nuɔri diaal tin ŋuɔrɛ wec kä Sudan, larkɛ kɛ lɛr ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn nɔ̱a̱n kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn nɔ̱a̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ dee kɛ jiɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k in di̱t kä Khartoum kɛnɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn tin tuɔp tuɔɔp, kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee kɛn tëkdiɛn kulɛ woc teni nɛn tin kɔn in ka̱p kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ɛn ka̱pdiɛn nyoth jɛn ɣöö naŋ ni kɛ ko̱r wa banhi tëkdiɛn, thilɛ mi dɔ̱diɛn mi la̱tkɛ ɛ kɛ nɛy ti̱ti̱. Rɛy rɛ̈ɛ̈k ce̱tkɛ min ŋa̱ckɛ ɛn ɣöö ko̱r tëë thi̱n ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë cɛ tuɔɔk jɛ ni kɛ pay ŋuan cu mɛn ni tämɛ, ŋotdɛ ko̱r ɛmɔ jaathin. Kɛ jɛn cia cu liŋ ɛn ɣöö cɛ tekɛ gaat Nuäär ti ca kɛp, kä ka̱pɛ kɛ kä Sudan, kä ca kɛ lat, ca lat ɛn ɣöö ca kɛ naŋ ko̱r, kä ŋotdɛ bä wa ka̱pkɛ tha̱a̱ŋdiɛn cu mɛn ni tämɛ. Mi nyoth ɣöö dee nɛy diaal kɔn in tekɛ wat, nath in kɔn in tekɛ dämanikiɛn, tin te rɛy wec kä Sudan, dee kɛn kɛ la lär kɛ ɣöö kɛ naan kɛ rɔ̱diɛn kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ca lär mɛ ca jɛ nöŋ yɛ kɛ ɣöö bia jɛ liŋ, kä bia jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn tin kɔn te rɛy wec kä Sudan. Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ gua̱a̱th mi gɔaa. Cäŋ mi ca jɛ jek ɛn ɛ gaat Nuäär ɛn ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱pdan wä kɛn kɛ jɛ kä Egypt. Bi kɛn kulɛ jiɛɛn bikɛ wä kä Syria. Ɛn nɔmɔ kɛɛliw ca guic jɛ ɣöö duer nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr bi kɛn kulɛ mal a cup guänh thi̱n go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n, bia tekɛ mal. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee